guys, grabe guys. Si Mama diri guys, si Rundun guys, kuyog ra guys oh. Mama o si Rundun. Oh, si Dudong pud guys, kuyog. Ra akong asawa pud guys oh, kuyog pud guys. Manuroy mi guys. Ito Milanuro, manuroy mi, manuroy. Manuroy ta guys, manuroy. Sorry pata punag sa guys. Dudong. Pas kuya guys oh. Kuya Dudong. Ha? Siya. Parang bukan pa. Siya rin ba? Oh, na rin. Suroy ta guys, suroy tag managsa. Pagdigos. Manuro. Ako si Bunso gato nakaparang sa Bunso guys. Lingi jadi Bunso, lingi. Lingi Bunso, lingi. Lingi ba? Bunso gato nakaparang. Dudong na lamang diulat guys. Paman pa dudong guys. Asa ka rin si Kuya? Rata sa kuya kanang pan pa ang masa sa kuya. Ito sana mo si kuya guys. Kuya Dudong kay nagkuhan pa. Yung masa pas Kuya Dudong guys. Nanas kuya. Nanas kuya guys. Kuya oh. Kuya Dudong. Iman mo kuyog si Kuan guys. Si Kuan guys. Si Jan guys. Pagbilin na daw siya guys. Dudong yung kuyog guys. Kapoy daw si Jan guys. Dudong guys oh. Okay guys, magkatuloy guys. Kaya na Dudong guys. Thank you for watching guys.